Kei Kaitaia ngā rangatira o te Rōpū Torangapū Māori e hui tahi ana ki ngā kaipōti o Te Tai Tokerau e pā ana ki tō rātou māngai tōrangapū a Hone Harawira. Tokotoru ngā māngai whare pāremata o te rōpū kua tae ake ki te hui, ā, ko te kaitātaki tāne a Pita Sharples tētahi o rātou. Engari kāore a Tariana Turia i haere ake. Kei reira hoki te toihau a Whatarangi Winiata me ana tuarua a Ken Hingston rāua ko Te Ōrohi Paul. Ko te pūtake o te hui, ko te whakawā i ngā mahi a Hone Harawira i roto i ngā rā tata nei, me te kimi i tētahi huarahi anga whakamua. Kāre te hunga pāpāho Pākehā i whakaaetia ki roto i tēnei hui, engari kei reira tō mātou mātanga tōrangapū a Tina Wickliffe. Nō reira e kare mā, mō ngā whakamārama o te wā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Tina kei roto o Kaitāia. Tina. Āe, kei te haere tonu ngā whakawhitiwhiti kōrero i roto i te whare rēhia kei muri i ao. Kāre anō ēnei kōrero kia whakatūturuhia engari te hanga nei ka kore rawa Hone Harawira e panaia, e whakatārewahia rānei i te rōpū tōrangapū Māori, otirā, ko, ko tō rātou hiahia, āe, kia aro mai ia ki ō rātou mātāpono tikanga. Ākuni ka tīmata tētahi huihuinga pā, pāpāho, kia kaha hoki ki ngā kairīpoata Pākehā nō te mea kai te tino pukuriri ngā kaitautoko i a Hone Harawira ki a rātou, ā, kua aukatia te hunga pāpāho Pākehā i te nuinga o ngā whakahaerenga i tēnei hui. A kāti rā, Nōku te ohorere i tēnei ata, i rere mai mātou ko ngā rahi o te rōpū tōrangapū Māori me te kaitātaki takirua a Pita Sharples i runga i te waka rererangi kotahi, ko taku pātai ki a ia, he aha te tikanga o tana taenga mai nā runga i ngā whiu kōrero kei ngā, he take tēnei mā, mā ngā perehitini o te rōpū tōrangapū Māori, anei tāna. Ā, haramai au nā te mea i tipu ngātahi mātou ko te whānau o Harawira i Waipareira, nā reira ahakoa ko au te tētahi o ngā kaiārahi o te rōpū nei, ā, he noho whānau hoki mātou i ngā tau i te Waipareira, koinā te take i tae mai ai. He aha ō whakaaro mō ngā, mō ngā kōrero o te wā? Ā, kāore aku whakaaro i tēnei wā, engari ko te mea nui kia kōrero ngā kōrero, i roto i te, te, te whānau nei o Te Tai Tokerau. Ki, ko ō, ō ake tūmanako kia noho tonu a, a Hone Harawira hei mema mō Te Tai Tokerau. Mena ka taea, mena pirangi ia ki te noho i roto i ngā kaupapa o te pāti, tino pirangi au kia noho ia. Engari, mehemea kāre e taea, kei a ia tēnā. Nō reira, Tina, he ai ki ngā kōrero kua whakatakotoria mai e te rohe pōti o Te Tai Tokerau ētahi tohutohu. He aha ēnā? Āe, i te hāora ko Hepa nei kua tino hamahamahia te rōpū tōrangapū Māori i ngā kaitautoko o Hone Harawira, ōna kuia, kaumātua, ngā tamariki mokopuna hoki. Ana, kei te tino pukuriri rātou nā te mea ki ō rātou whakaaro kua whakarērea iho tā rātou mema ki roto i te makariri, kei te pukuriri hoki rātou, ā, ki a Tareana Turia me ngā kupu whakahē kua puta i a ia i roto i ngā rā nei. Nā, ko, ko tētahi o ngā tohutohu ki te rōpū tōrangapū Māori, kaua e whiu tonu, e whiu tonu i a Hone Harawira mō ōna hara, Otirā ko ngā tohutohu ki, ki a ia anō, ki a Hone, ā, me mutu ia i, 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 tana, i āna kangakanga, i tōna kanga, ā, me noho ia ki te taha o ōna kaumātua mō te wā, Scotty. Mm. Hei tērā wiki ka hui anō te Whare Pāremata, kua tau te take nei, ka whakaarahia ake anō rānei? Ā, taku whakapae, ka ara mai anō tēnei take, ā, kua kitea e Phil Goff he kaupapa hei whakapiki i ngā whakaaro nui o te marea, ā, ki a ia nera, ā, nō reira, ā, kei wareware hoki, ā, ā tau, ā, ā tērā wiki ka hui ngātahi anō te Pāti Māori, hei reira ka, ka kite ā-kanohi a Tariana Turia i a Hone Harawira, a te Tūrei, ā, e tū mai nei, nō reira, kāre anō tēnei take kia oti noa, Scotty. Rawe rawa atu Tina, tena rā koe Tina Wickliffe e te iwi i Kaitaia.